Awali dengan prosesi palang pintu persembahan dari rekan-rekan Sanggar Adat Betawi dari Tangan Gaib. Bang, silakan, Bang. Shollu ala Muhammad. Manggil lu gak ada ibu apa? Nih apaan gerbang kebrek di tempat juragan gue? Eh, lu kagak tahu di juragan gue ada acara. Bang, bumi gedung, bumi belanda, pagar kawat yang MC. Di satu rombongan datangnya dari mana? Mau ke mana? Lewat tempat juragan gue, udah polisi. Wah, sebagai ayah sama rombongan, mohon maaf Pak kalau kedatangan air, kurang enakin dari abang-abang semuanya. Sebelumnya ini Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, sungguh Pak WKT, omongan orang tua yang kita anggap keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ini datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Bang, di sini masalah primer, masalah gampang, Bang. Kalau belum tahu apa maunya. Nah, terus? Bang, kalau makan buah kenari, abang jangan tolong ambil biji-bijinya. Eh, kalau emang lu udah niat datang kemari, orang sini kepengen tahu apa maunya. Oh, jadi abang belum tahu apa maunya? Nah, belum tahu apa maunya. Lu ini mau nyari jurang ini. Emang lu belum tahu? Belum dikasih tahu. Emang kata Bang Juma, ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Kalau bukan antara kemarin ada dalam, kalau bakalan tapi leatrik datang kemari. Betul. Bang Jul lantaran mau hari. Oh, hari kalau masalah terlalu malu. Bang, kagak salah lu di lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Eh, kagak salah lu jauh-jauh datang kemari, tapi sayang kok hari udah ada orang punya. Lah, siapa yang punya? Nih yang semalam nge-DP-in. Yang punya ini apa bener, Bang? Bener. Tuh, pakai baju, pakai baju bukan, Bang. Kalau ngomong pada mecin. Bang, nih terusinnya kadang yang punya. Terusin aja nih. Terusin. Lu kata Bang Jun terusin, Bang, ibarat katanya ceruput kuburan ini kuburan Isal kayak tadi. Berarti itu Poari udah punya Bang Jun bersih keras gitu udah mau jadi. Bang Jul tetap mau bener menjadi. Nanggung. Bang, kagak salah lu beli lemari. Eh, Bang, mending lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Mending lu ngajak ini sebelumnya aku sampai rombongan gak pernah kesampean. Masak air. Bang Jun udah hati-hati, silakan kaki, buset. Iya, hati-hati lah. Bang, kata Bang Jun, ya, Bang Jun, Bang, ribet kaki. Ibarat kata baju udah kepala basah masak nasi sampai jadi bubur. Dan katanya air mati berkalang tanah setapak kaki kalau bakalan air nanti membunuh. Lu bantu bener dia mau mundur. Eh, beko di belakang rame gitu mau bunuh. Bang, terakhir kali gue doain sama lu, kita sampai tujuh mati itu sup dalam balik kudu masaknya. Eh, Bang, di sini punya palang pintu tetep gak bakal ngizin lu masuk sebelum lu mau beli persyaratannya. Oh, jadi palang pintu udah syarat, Bang. Kita syarat. Bang, jalan-jalan ke pasar minggu, jangan lupa beli kain. Eh, jadi kata palang pintu, Bang. Kereta Bang Jul masih bisa patahin. Wih, pakai apaan? Ini lu. Nanya mulu. Bang, udah mungkin dari Karawang tripin mati jadi menantu. Pasang kuping awang dulu terang. Nih, ada pindah warung kok hari jangan atur-atur. Mana? Wih. Iya. Kalau punya peta buka biar lebar. Eh, di peta ada Pulau Belitung. Lu kalau pada kan punya mata buka biar lebar, Kongko punya jurus Belitung. Oh, maju kok. Kayaknya jangan. Kongkong suruh maju. Ini gue nih. Mau tanggung jawab, Bang. Ini. Musik. Oh, musik ganti. Udah namanya punya tangan nyantai. Apa lu? Ini baik mahal. Musik. Kalau gua kasih jam tangan nyantai. Kalau ada pakai sendal. Udah nggak usah banyak bacot, mulai jalan lu. Bang, bintang sawan-awan yang itu 2001 berapa banyak abang punya jagoan nih, termasuk Bang Jul yang bakal batu-batu. Ah, cuma lu. Oh, di sini. Maju lagi. Asik nih, bilang salam. Bang, kalau lu punya duit jagoan, lu kumpulin buat beli layangan. Kalau lu merasa jagoan, lu Mungkin lah. Oh, jadi lu yang pengen lawan gua? Oh, jadi lu yang ngalangin juragan gua duduk di atas pelaminan? Oh, jadi juragan lu pengen hidup di atas persalinan? Pelaminan! Pelaminan! Pelaminan gua tebang. Gua siapa lagi? Gua tebang lagi. Karpet. Karpetnya gua Gua duduk di ambal. Ambal gua rawat. Gua duduk di ubin. Ubin yang gua pentingin. Nanti gua gendong. Gua ikut dong. Bang, bang merah banyak Cina yang roblong banyak Betawinya. Baju merah siapa yang namanya gerak tiket copot tulang IG-nya. Jadi lu belum kenal gue? Lido dulu punya nama. Jadi belum kenal gue? Lidon gue punya nama, betapanya di Gunung Kapur. Gue udah ngendon di mana-mana, tapi keras berpijak hancur. Apa bang? Dendam aneh. Kalau aku ini kan enaknya. Kalau ini. Kabarin lagi. Bang pasang darah setengah tiang masuk dalam kagak kelihatan. Bagus nih hari kita ketemu siang, kalau malam gue kata setan. Buset, gue kata ke setan. Setan lu. Dia tahu gue mirip Aliando. Leher lu kerak. Jimat bang. Bang makan ketan enak di pinggir jalan. Berkata mungkin gue setan dong, mama pada minta kenalan. Jelas ya, udah kerupuk kulit. Jadi orang jelek. Jadi orang jelek. Bang, jangan lama bang, mikul bagi tiga di 20 Jakarta. Oh, lu mainnya beneran? Lagi, penasaran. Lu ngapain motor? Tahan Bukan main ingat begini. Balik yang bareng gue lu. Jawara ngambek. Muka serem ngambek. Oke, kalau saya banyak rame-rame, kalau saya banyak cerita, Bang Gigi kau pasang dadu kayak tonton ke cermek. Nyari dua jago pengen dadu yuk kita tonton. Jadi deh. Was, Lu mau berantem nih? Ayo, Bang. Hei, awas. Bang, oh, Bang. Ah. Lalu curang main golok. Nggak ada mau golok kemari. Minta beli sama pengantin lu. Awas, baik. Go. Buset. Apa lo lagi? Udah kasih bantu masuk bang. Wah enak aja masalah masuk tar dulu. Ngapain lo? Nih lo kalahin gua dulu. Lu? Iya. Dan katanya lu, apa baru pada gue sehari? Ngapain? Punya duit? Baju apa? Ini Bang Juli. Mana Bang Juli? Dan tanya diri. Yang mana orangnya? Yang ini. Aduh jangan. Lu tahu kagak ini pengantin dari tadi dah puyeng palanya. Oh, balik ini. Bang Juli. Balik yang mana? Kita ngobat. Gua penyakit bisul kan. Iya, pengen buru-buru masuk. Eh Bang Juli gua bilangin sama lu. Bener Bang Juli mau masuk bener? Iya. Bener mau masuk? Bener. Oh kalau begitu Bang Juli mau masuk gampang. Tambahin bayarannya. Ya Bang Juli. Gua bilangin sama lu kebayaran lame, kebayaran baru, kebayaran baru, kebayaran lame. Eh jangan lame-lame, jangan buru-buru, jangan buru-buru, jangan lame-lame. Ayo deh. Ayo Budi. Musrik. Musrik. Itu sedap. Kita Bang Juli, siap ya. Buruan gue encok nih. Lu bisa ngondor itu gue. Saya nggak bisa beli lagi bang. Iya, namanya. Pas, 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 pas. Mikir. Kan tadi bilangin, bilangin. Udah deh kano, eh jangkul kalam. Maju. Ntar malam lu enak, ntar malam gue yang diurut. Tuh, bang, kemarin pada jatuh tuh bang. Apa bang itu udah boleh masuk nih bang? Bang, angka bukan barang mangga, gue jambu di alat tuh. Angka bukan barang mangga,